Fitiavagna tsy atao forcé. Fiarahagna tsy atao forcé. Fanambadiagna tsy atao forcé. Izy ko tofoko anao afaka miala. Izy ko tofoko zaho afaka miala koa zaho. Non. Ino problème sasany. Am voalohany zegny anao tojo. Am voalohany zegny anao zegny tojo lehilahy nakatianao. Satria mbola première relation. Le moedra zegny mbola tsy voajobo le moedra. Izy ko mbola tsy voajobo le moedra mazava ho azy fa anao tsy maintsy mahita raha tianao. Zegny mahatonga za volagna anareo. Izy io akao za fitiavagna io tsy raiky le voalohany ty zahagna fa raiky le farafarany. Tsy possible lehilahy mbola voitady fitiavagna aminao ka izy agnaboaka vrai visage-nazy. Fôtony anao ko mahita vrai visage-nazy dès le début, possible anao mety tofoko malaky aminazy, mety tafiala malaky. Azonao fa aty farafara zegny ndreo tegna le acte, les actions zay vao tegna se passe en fait. En réalité les actions se passent avant le love. Azonao zegny mahatonga hoe fitiavagna ho zare karaha style gomme. Mamy amboalohany matsatso amparany. Araha tegna tsy vandy. Za nahita legende tamy voalohany zay mbola helihely nahita style mafitiavagna karaha style gomme. Mamy amboalohany matsatso amparany. Za nitafitra olo verger ty. Quelque en réalité c'est vraie vie en fait, c'est réel. Fa za fogna nono ategna zegny tamy fotoagna zay mbola matify saigny ategna mbola tsy nahay fitiavagna nahita legende igny tsy nino ategna. Ouais, l'amour izy comme un style gomme. Mamy amboalohany matsatso amparany. Aw. Izy ko fa anao aminjay baka drako voalohany lehilahy ty zegny hiaraka aminao, tsy maintsy ataony hevitra mampa-excité anao, matafiditra fitiavagna anao aminazy, mampalovy anao, mampadala anao aminazy, quoi que ce soit zany le fomba fitreteny anao. Na fitiavagna zegny, na safisafy zegny, na fomba soutenance zegny, na orokoroko, raha jiaby ataony aminao, raha jiaby azonao aminazy. Atao ino je tianao. Lehilahy ty. De ataony hevitra mampa-excité anao, tambitamby ataony anao, love jiaby ataony anao. Ino amizay raha se passe baka io, ohatrako sison volagno. Ty hoe sison mandrako ndraiky nandeha teto. Mety allergique ndraha io. De ino amizay koa fa nagnano karaha ty de tombe amoureuse anao. Izy koa fa tombe amoureuse, tela hela baka zigny koa fa lehilahy zegny tegna koa fa surtout le anao nagnantso amy telefone, vadiko za tsy tafiaigny koa tsy anao. Tsy olo atakaloko anao bébé, je t'aime vadiko. Za tsy olo atakaloko anao tiako. Za aloha ma chérie. Atsika samy tsitsaiky. Azonao? Atsika samy tsitsaiky, anao mbola vonahita olo. Atsika ma chérie tsy samy tsitsaiky. Azonao, atsika samy tsy matetika atsika io ke ankilikilifany lehilahy, andeha ankadikadalainy lehilahy ke anao mino be hoe ozy lehilahy ty fa magnino? Hoe anao tiako tsy olo atakaloko anao, patati patata, je t'aime bébé. Fa maro olo voa je t'aime bébé talohatsika zay. Izy ko je t'aime bébé gony telo fa nahampy. Anao vadiko surtout ampililiagna. Hey! Ha! Za ty mahita tsy mety io koragnan'ny lehilahy koa fa ampililiagna io tsy mety tandrignesagna. Fôtony zegny le excitation manonga. Bangala mienjagna, excitation manonga, pourquoi anao ty croire ça? Avy ataonao vadiko, bébé, chérie, l'amour mavinaka, sakaloko anao, vadiko, bébé,
Annoying marraine, c'est moi, ça tu m'aimes son. Ouais, elle est là, tu m'as qu'à fille. Zavoa vat kwa bebe, never izing am futongan fili nga time tantines nga lela ko fam leli. Izo am pililianga yura tiap ya zun vavandro votum. Foten machir lota zengi le fuma fitir treno mwedanou am le bangalan lelela. Out kano is mélangé no is good droué no is. Le blat kalelati fiaz no vonyunaz. Is fiaz no vonyunazi, mas vamos kalelati taften le mo. Tafanzal la Angelis, Angel ni Vangel check in outro diran fane mas nakala. Chetan chef vlangan. Karayin kwaton lela. Am futon ano mi gwet think no na udreno mwedeno udreno force no drug. In is tafi taften ra tukun vlangan. Vente con, bébé, chérie, voyez, oui, ils aiment dire comme un craint, ma guette, anong maring zing, anong yima envie, rav. Si me tandines nga dakule la ko van pililianga, atova fat karautum fadena danova. Si met tandringes nga lelaro ko fampangano mga faroitan ro sabi am vravlangen. Inom jeram se pas ko famanga karati tek baka holu ng tenova. Ano zingi? O meu número antefasa nga guti machera. Número orange sa tellement ma chérie. Mais susrat ko ito número na ka. Am zena ro tsmang tan número na ka. Zap kada ko tiara karazing vola ina rot srafaran chilif kombun tanti vola mar fongara tia ko vola ti ko chisma deli la teng naka ig mashri numero naka voilà mon numéro au ig numero naka Inga numero na ka azan chov numero nge izizan special wanu la tefa vola fatina to special anden chov na riwatu. Zat simila je n'ai pas besoin de appel des gens. Asnaro zat simila chov numero kzingi kata ko vola ato. Izam zeko fa nangan karainga mzezani. Ko fa tete tek baka oling nyova. Isko fa nyova ino besoin le comportement le lazeni. Isko fa nyova izne rek singa naro mischimae voluandinda lela ko fa nyova fumba fikura ngesani amno surantizan mi kertfu etun kertfu mi kertfu zan etuni lela zengi isko fa izmaitantenga na izmkurangamtenga na izi mireskamtenga na izi quoi que ce soit raton izmangingingfu et tu me careful. Même non m'entend tout simplement bébé à comment ça va bébé. Ça va Zaha. Bébé il m'a tête ce que ça cafunyan. Vous dites tiens non. Avec bébé ou avec non ça était là là. Et tu les lattes zeni. Isko pa comment stuff quand me careful. You chmaita nerveza anozani anisan rama pit nervosité am di luanan anozani anisan ma pit nervosité am jernan po izmizano izmangaro haru mikurang am noz mangaro haru mitenam noz manginging zera jepetono zani en fait tout ce que tu as fait ma pasurina jernan zepjab tenga aiz ngali lare ko fa tuf kono yinget système mareke faru mangar kazing ave panjanga na roing no infantono safuno le lati you chão vision mi joto no mande mi nun classe naz is chão vi fatono yeft bebe o lilewe xao fela luate chmetem nas kon karazan ça tient annonce tellement que non fa insignifiant tu n'es plus important tu n'es plus au centre du monde à ses yeux mas avawazenis même ils parliam non même non makatka sexe il est toujours dit ça rerak zakad
zare kapesagna or que plutôt que izy zany kodjinazy igny efa lany tamin'olo viavy nandeha nivadivadiny tatokotany tagny izy non efa nalemy kabodjinazy jiaby igny agny amin'olo vadivadiny agny malemy latka anao igny amizay zegny tellement que anao tombé amoureuse lovy lefaka taminazy torogna taminazy anao mandevitry fo non anao mandevitry anao tadrineza tsara eto mandevitry anao ma chérie satria anao tia mandevitry anao fa le olo ankily anao zegny tsy mety macomprendre existence nao azonao olo miaraka aminao zegny efa tsy mahay existence nao izy ka mikoragna aminao izy mikoragna mal izy ka anao manambitamby izy sy asiaka fogna raha azonao mi-téléphone anao pendant 4 heures de temps 2 heures de temps tsy mety resina appel mandefa message anao après ataontsika hoe 4 heures de temps 3 heures de temps zay vao valy message mbola ino ma chérie raha andrasanao mahatonga anao tsy mety mangala décision tu t'y attends quoi ino raha andrasana tanareo le problème atsika viavy zegny mandiniky hoe arakaraka tambitamby ataotsika arakaraka fijanonanao aminazy vao maika tegna ampalamigny tokantragnonao en fait c'est ça ton but satria araka tena zay maharitry vadinandrina arakaraka anao miinsiste amy lehilahy hoe vadiko mampitseky zara ataonao vadiko mampitomagny zara ataonao zaza ataonao karaha io vao maika nitiavany nampijaly anao fôtony en réalité tsy hitany masonazy le jaly mahazo anao fôtony le jaly mahazo anao c'est pour toi seul ho anao manokagna le jaly fa tsy le jaly hitambarana izy koa nareo roa niaraka ataontsika par exemple misy lehilahy zay karaha io lehilahy io andivanga monto karaha many vaiavy ty jiaby amezana lehilahy io sady mitady vola lehilahy ty sady mitady vola koa vaiavy io igny atao hoe jaly hitambarana fa souffrance iagnanao zaraiky lehilahy ty jamais izy maregny hoe izy mijaly fôtony anao ndro mijaly fa tsy izy azonao miezaka aminjay anao mirésolu mba chérie lehilahy koa fa niresolinao indraiky indroa intelo nefitra tsy nety voly amy toetrinazy efa tsy mandeha mandamigny jerinazy eky ny ataonao fa mandamigny fonao hoe karakory ataonao isaraka amin'olo ty karakory fiaignanao karakory ataonao mba tsy ho fatiny angomany koa elany tampoko karakory ataonao mba tsy asasegny aminazy tous les jours karakory ataonao iaigny vivre seul fa anao koa isan'andro miresoli lehilahy sasaporony maty drako tsisy raha regniny tsisy hoagny aminao azonao dikan'zegny le raha tiako atongavagna izy koa fa olo ny resolinao vady koa tsy tiako anao magnano raha karaha io drako magnantsoko akato lehilahy Allô Marisa fa ino fogna misy ena ritra aveo inona koa izy koa zare ataovina ritra tsisy gana misy koa navorovorona tsisy ohatrina mba misy akao ohatrina mba misy akao za ohatrina mba misy ao eo ataovy plat roa ataovy vary roa regny de amizay kabaka koa ataovy roa non hitanao anao mizava andraiky misy vorona akao na ohatra hoe na akoho na ino koa fa izy vorona de fa pare ewa ny akoho izy de fangaro vena ritra azonao atao karaha zany ok jus zany tsy haiko baka zay tianao sa tsy nahampy vola akao
Ah, vidiano, zany zay koa fa mahita zino de vidiano. Ok. Tapaka levy tena gnantso olo regny. Efa tsy fotoagna fagnamboaragna jery ma chérie, izy koa ohatra hoe lehilahy nagnaji mais fôtony quoi que ce soit raha ataontsika vaiavy. Quoi que ce soit tambitamby ataontsika vaiavy, lehilahy zegny fa tsy pôdy amijerin'azy. Izy mbola ninazy fo. Fa en réalité, mila ambelanao lehilahy magnano liberté nazy. Ambelanao izy ni vivre. Ambelanao, anao tsy mitositosy izy. Azonao anao tsy mitosy. Ataontsika hoe mandeha mody an-tragno izy mipôdy izy 1h du matin. Anao tsy mitena, anao teza. Anao tsy masiasiaka. Misy magnantso azy amin'ny téléphone. Anao tsy masiasiaka. Mandeha mody izy amin'ny tany misy anao. Anao fatanao hoe karaha hoe miaigna anao fa commence miaigna tsisy azo en fait. En réalité, c'est ça les choses que tu dois faire. Miaigna satria anao fa reraka amin'ny résolu azy. Hoe tsy tiako raha ataonao, zaza atao karaha io, zaza atao zegny hoe tsy mety regniny lehilahy. Karaha ohatra nagnasary lehilahy amin'ny razana. Ke raha tiako volagny koa fa reraka anao ny volambolagna izy, ambilao koa izy hiaigny liberté. Ataonao fiaignanao. Ko fa nitanao tamin'izay hoe fa lagniny akeo ny vitako, lagniny akeo ny diniko. Mipanao ma chérie losy mandeha. Aorinao valizinao, ary koa fa magnano karaha io fa vria sandra vola. Satria izy io akao zegny magnano karaha zegny zany fitiavagna io. Arakaraka anao mandeha mamefe lehilahy ty, vao maika ataontsika hoe mampiditry force amin'aignazy hoe mampagnino karaha ataony mety azonao. Fa le anao tsy miteny igny, ndraindraiky miady saignazy ao, nagnino ma vaiavy ty niova. Fôtony teo izy ka miditra antragno anao manitihy, anao magnasasa, anao magnano ino.